hpung shiga hta, chyoi pra ai nawku mahkawn mangwi gaw, Karai Kasang hpe shagrau sha-a na matu hte, kamsham ai ni hpe shachyoi shapra ya na matu re, nga nna Wa Sara Byin tsun gun jaw lai wa ai shiga. Wa Sara Byin Liyu gaw, August shata 19 ya shani na General Audience hta, Sacrosanctum Concilium ngu ai ga baw hte seng nna, nawku daw jau ai lam hta chyoi pra ai mahkawn mangwi lam hpe madung tawn nna, shi a hkaw tsun ai lamang hpe matut galaw lai wa ai. Chyoi pra ai mahkawn mangwi gaw mawn sumli ai lam sha n rai, nawku daw jau ai lam a ahkyak ai daw langai mi rai nna, masha ni akyu hpyi na matu, makam masham hpe tsun shapraw na matu, chyoi pra ai lam hta rawt jat galu kaba wa na matu, karum ya ai lam re, nga nna ahkyak shatai tsun shalawm lai wa ai. Wa Sara Byin ahkyak ai lam nkau mi hpe madi madun lai wa ai. Chyoi pra ai mahkawn mangwi gaw Karai Kasang hpe shakawn shagrau nna, kamsham ai ni hpe chyoi pra shangun ai. Mahkawn mangwi hte shangwi shapyaw ai lam gaw Karai Kasang hpe myit masin hpaw ya nna, masha ni hpe myit rawt ai hte myit lawm, hkum lawm, shang lawm du hkra karum ya nga ai. Music gaw communion ngu ai kahkyin gumtin ai lam hpe shabyin ya ai. Kamsham ai ni rau mahkawn mahkawn ai shaloi, n bung ai lam ni hpe tawt lai lu nna, shanhte a kahkyin gumtin lam gaw nawku hpung langai hku nna dan dawng ai kumla tai wa ai. Chyoi pra ai mahkawn gaw nawku daw jau ai lam hta htap htuk ai mahkawn rai ra ai. Fashion shing n rai tinang ra sharawng ai lam ni hpe madung tawn nna lam madun ai hta grau nna, arawng lu ai, asan sha, htap htuk ai, chye na loi ai, nawku daw jau ai aten langai ngai hte htap htuk ai mahkawn ni rai ra ai. Chyoi pra ai Chyum laika hte nawku hpung a htunghking gaw nawku daw jau ai mahkawn ni hpe shabyin ya ra ai. Laika buk ni gaw chyoi pra ai Chyum laika, nawku daw jau ai laika buk ni, nawku hpung a htunghking ni hte sung htum ai hte grai ni htep ai hku matut mahkai ai rai ni rai ra ai. Gregorian mahkawn hpe manu shadan ai lam naw nga ai. Nawku hpung gaw htunghking amyu myu a mahkawn mangwi htunghking ni hpe mung, tara shang htunghking jat ai lam a daw langai mi hku nna hkap tau la nga ai. Music quality hte sha n mai byin ai. Liturgical music nawku daw jau ai mahkawn mangwi gaw, htung lailen a ga si, hkrang bung sumla, arawn alai, yaw shada ai lam ni hpe mung hkungga ra ai. Formation ngu ai sharin achyin ai lam gaw ahkyak nga ai. Jau tai jawng lung ai ni, nawku hpung masha ni, choir hpung ni, mahkawn hkawn ai ni gaw, mahkawn hte nawku daw jau ai lam ni hpe atsawm sha sharin hkam la ra ai. Wa Sara Byin Liyu, Antiok mare na sampra ai Ignatius gaw nawku hpung hpe mahkawn hpung langai hku nna hkrang shapraw dan ai. Hkristan ni hpe myit hkrum kahkyin gumdin let nga pra na matu hte, Yesu Hkristu hku nna Karai Kasang hpe nsen langai hte sha mahkawn mangoi na matu n-gun jaw ai. Chyoi pra ai mahkawn mangoi gaw nawku hpung ting hpe rau akyu hpyi lu na matu, Karai Kasang hte hkrum lu na matu, makam masham hpe tsun shapraw lu na matu, kahkyin gumdin lam hte chyoi pra ai lam hta rawt jat galu kaba wa na matu, karum ya ra ai. Shi a jahtum na yaw shada lam gaw, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shagrau sha-a na matu rai nga ai, nga nna Wa Sara Byin tsun n-gun jaw lai wa ai hpe, Vatican shiga dap kaw nna tsun shapoi da ai hpe mu hti lu nga ai.